Buenos días, chicos. Bienvenidos a la cocina de Fran. Hoy es el Día de la Madre y tenemos un menú premium. Tenía unos carabineros en el congelador de estas pasadas navidades. Los he sacado y nos vamos a hacer un arroz con carabineros. Mira, tenemos como tres elaboraciones. Yo tengo un caldo de pescado mío, hecho, congelado también lo tenía, lo he sacado, ¿vale? Tengo la cabeza de un carabinero y cabezas de gambones, porque voy a hacer unos gambones al ajillo y me van a servir ahora para perfumar ese caldo de pescado primario que tengo. Le vamos a añadir verdura a eso, puerro, zanahoria, cebolla, tomate. Lo que vamos a hacer es saltear las cabezas sin llegar a quemarlas. Queremos una cocción suave, ¿vale? Para que no saque lo peor de las cabezas ni de los gambones ni del carabinero. Cuando tengamos salteaditas las cabezas, vamos a añadir las verduras y cuando tengamos las verduras ya salteaditas, añadiremos el caldo y le dejaremos alrededor de 15 minutos, ¿vale? A continuación, nos haremos nuestro sofrito como para un arrocito. Ajo, pimiento verde, pimiento rojo y tomate frito. Yo no soy partidario de echarle cebolla, nunca le echo cebolla. Y cuando tengamos el sofrito, añadiremos el arroz, añadiremos nuestro caldo que hemos hecho con todo esto, que va a estar espectacular, y dejaremos 5 minutos a fuego fuerte y 10 a fuego suave. Y 5 minutos antes de tener nuestro arroz listo, le vamos a añadir una picada que vamos a hacer con un ajo, con esta ñora y pimiento seco rojo, y con, no sé si le echaré almendra tostada o pan frito, ¿vale? Y añadiremos en el último momento, y con las colas quitadas, simplemente la cabeza y el cuerpo limpio, los carabineros. Dejaremos reposar 2 minutos, ¿vale? Y nuestro arroz estará para chuparse los dedos. Mirad, chicos, tenemos nuestra cabeza de carabinero con nuestro cuerpocito, ¿vale? Mirad, esto es lo que queremos. Todo ese juguito es el que queremos que salga. Le voy a añadir las verduritas. Le voy a añadir las verduritas. Lo vamos a mover un poquito. ¿Vale? Y todas las cabecitas de los gambones que hemos pelado. Se me ha pasado deciros una cosa. Cuando esto esté sofriendo un poquito más, le vamos a añadir una copa o un vasito pequeñito de brandy, ¿vale? Va a levantar todos los jugos que ha dejado el carabinero, las cabecitas y la verdurita, y ya añadiremos nuestro caldo. 15 minutos, colamos y listo para nuestra. Mirad, chicos, esta es la pinta que tiene que infusionar, ¿vale? Porque no me interesa que las cabezas del gambón que he echado al final saquen toques de amoníaco ni de nada de eso. Vamos a aprovechar que se está haciendo esto para hacer la picada. La señora tenía un pimiento rojo seco, pan frito y ajito. Vamos a freír todo. Lo vamos a pasar por un robot o por el mismo mortero, mejor. Y tenemos la picada para nuestros 5 últimos minutos de nuestro arroz. Mirad, chicos, aquí tengo el sofrito. Le he metido un poquito de calamar porque tengo 2 niños pequeños y me interesa que coman algo de proteína porque los carabineros seguramente no los coman, ¿vale? Pero le he metido calamar. Evidentemente el arroz con carabinero esto no lo lleva, pero se le puede echar perfectamente, ¿vale? Le vamos a meter 380 gramos de arroz. Para 4 personas serían 320. Pero ¿qué pasa? Que pues que a mí el arroz de un día para otro tampoco me disgusta.
Entonces le metí un poquito más y si me sobra algo, pues me lo voy a comer mañana. Vamos a sofreír el arroz alrededor de 3 minutos, ¿vale? Movemos. Quiero que se sofría un poco, que el grano por fuera se sofría, porque es un arroz caldoso además que va a permitir esto, pues que no se nos pase. Y a continuación tengo aquí el caldito que hemos hecho con las cabecitas y todo eso, y le vamos a meter una parte de arroz y 4 de caldo. Luego nos vemos. Hemos echado la picada y ahora vamos a añadir los carabineros. A esto le queda nada, 5 minutitos. Así y así. Pues mirad, este es el aspecto que tiene ahora mismo nuestro arroz con carabineros. Te quedan esos 5 minutitos, el caldito se ha trabado y esto va a estar espectacular. Pues aquí tenemos el arroz con carabineros. Mirad qué pintaca tiene. Wow, el caldito ha trabado perfectamente. Ahí están los carabineros. Y vamos a meterle mano ahora mismo. Felicidades a todas las madres.